Sakantikon ia angni gitalgipa reaction video-na. Da·alde anga Robert Agitkni video-ko reaction ka·atna amenga. Na·simangba full video-ko nina sikenchim ong·ode bini video-cha re·angenga. Nibo. Bangal Garo mo. Bangal Garo O Angni Sona inggipa mo. Ia git da·alo viral ong·enggipa, iako reaction ka·atna gita amenga. Hai an·ching petpetro niro dakangna mo. Joljol. Oi, angni sona, Garo me·chiksa, nangkode dingtangmancha sile nikenga. Oi, angni sona, Garo me·chiksa, nangkode anga mikchae nina sikenga. Gari Maruti Toyota ase notun notun, lage jodi taka dibo lugot lugot. Tumar logot amar na jabo, nohole Garo manus nijor hatot mar khabo. Nohole tumar manu gaonbura bandi rakhibo. Ek, do, tin, char, pas, choi. Ei sob tumar hobo. Tip-top ong·ode video-ni quality-rangde na·simang support ka·bo. Aro dakchakna sikenchim ong·ode na·simang re·ange nibo. Gitrangde tip-top ong·ode ia. Hai an·ching waste ka·gija aro niangkuna. Hei, ki manu re, buji napai naki? Nangko man·a ong·ode rue cha·atgen, salantian dokano dongna nanggen. Angni chola longiko su·na nanggen, chiara noksamon maina jajeng. Attam bela ong·joko, tamor bajal rodilgen, hotiar ga·suao mi cha·dirgen. Walo bajar cha·ako na·diniko ja·enggen, re·angna be noksam chaki ga·brekgen. Oi, angni sona, Garo me·chiksa, nangkode dingtangmancha sile nikenga. Oi, angni sona, Garo me·chiksa, nangkode anga mikchae nina sikenga. Oi, angni sona, Garo me·chiksa, nangkode dingtangmancha sile nikenga. Oi, angni sona, Garo me·chiksa, angade nangko mikchae nina sikenga. Bhalo hole amar ghorot thakba pabo, lahe lahe tumar baba ghorot jabo. Oi buri bhalo sonore, ekjon sawa agot lagire. Oi, angni sona, Garo me·chiksa, nangkode anga mikchae nina sikenga.